athi umhlabeleli bengingubani mina. uNkulunkulu wethu ongcwele nathi sisho njalo Nkosi sithi ebeyini umuntu ukuthi ungamnakekela kangaka. Siyabonga Nkosi lokuthi wena wafa endaweni yethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyacela ke bazalwane siqhubeke. Verse number 26. 25, 26. Ngalokufana nako wathatha idzebe emva kwekudla kwakusihlwa wathi le dzebe sivumelwane lesisha lesentiwe ngengadi yami. Yentani lokhu ngetikhathi tonke naninatha kuyo uze ningikhumbule. Ngobe nanidla lesinkwa ninatha kule ndzebe nifakazela kufa kwenkosi ize ibuye. Engathi ngisacela umfundisi ukuthi athandaze. Engathi ngabe uyaphinda umphambili 26. Ngobe nanidla lesinkwa ninatha kule ndzebe nifakazela kufa kwenkosi ize ibuye. Egameni lakho Baba uNkulunkulu, egameni lendodana uJesu, imbula mahlathi